Hi, is Helena agus tá taobh muid an Titanic Museum an seo in Feirste. Seo má chéadú an seo agus is mór an pacha é mar nílam ach an pónaí uairchlaigh síos an óthar ach bhain mé an-sult as. Is bralam chuí bhfuil sé leice amach ó thuasca deire. Tustíonn sé le star Feirste agus leanan sé ráid tríd na blianta ar fad go fada leis an Titanic é héin agus fiú na rudí a tharla héis é sin fear spéisiú le nóir fearchaí leice amach an sin. So mulam go háirt Bunharéis si bhain hana féin fiú go mór dul ann. Agus bé mé ag tuairt ar go leor áitne eile is stig in Feirste agus taobh muid más féidir. So do rud go bhfuil aon rud eile gur bhú dom brathnúir agus cuairt a thuirt ar scríobh síos an video seo agus inis dom céirdaí na rudí a hat libhse